Let's sing it quietly like this. Peace. Just worship now. Wonderful peace coming down from the far above. Deep over our spirit forever. I pray in the fathomless billow of love. Just bathe in His beauty. The message is over. Let's worship. Jésus fut venu, c'est un signe que un jour, la mort sera abolie complètement. Et à ce dernier jour, nous avons reçu le prophète et Christ nous a visités encore de nouveau pour nous assurer que bientôt ce mortel sera Just open up that callous heart now. Et la Let mort Him come sera abolie down. Complètement. Just settle over you like dewdrops. After my wife had gone home, I used to wonder, why did he take her? Why did he leave me and Billy? Of an evening after work, I used to go out to the graveyard. I'd sit down out there by the side of the grave against a little old tree. I looked down at the grave and I thought, "Why did you go?" I'd get real melancholy. Used to be an old dove. Si tu l'as toujours, tu vivras une vie d'amour. Bien avançons tous ensemble. Si tu l'as toujours, tu vivras une vie d'amour. Avance avec elle. Avance avec Éternel notre Dieu, il t'a plu ce matin nous rassembler sous cet apatam Edze ŋu ŋdi ya be nàƒo mía nu ƒu ɖe agbadɔ ya te ŋdi ya. Pour le peu de temps que nous avons à honorer le passage, le service de ton serviteur Anyigba. Ɖe ɣeyiɣi sue yi ke míatsɔ ade bubu wò dɔla Pastor Anyigba ƒe dzodzo ŋuti. Nous savons, Seigneur Dieu, Míenyae Aƒetɔ Mawu. Que tout ce qui est visible est éphémère, Míenyae bena gotagomenuwo katã nu va yina. Mais les invisibles demeurent éternellement. Ke nu makpɔmakpɔwo nɔa anyi ɖaa. Ainsi, nos yeux ne sont pas sur ce physique, mais Eya sur ta le visible. Míaƒe ŋkuwo mele gota kodzogbenu yawo ŋuti o ke nu makpɔmakpɔwo dzi wole. Permets que ce peu de temps puisse nous rallumer. Teƒe aɖe. Lisons Osée chapitre 12. Nous allons lire dans Osée. Osée ƒe agbalẽ ta 11. Le verset 14. Kpukpui 14. Par un prophète, l'Éternel fit monter Israël hors d'Égypte. Mawu ɖe Israel tso Egipte to nyagblɔɖila aɖe dzi. Un seul. To nyagblɔɖila ɖeka dzi. Et par un prophète, Israël fut gardé. Eye Mawu kpɔ Israel ta to nyagblɔla ɖeka dzi. Que Dieu bénisse sa parole. Mawu neyra eƒe nya la. Nous pouvons nous asseoir. Míate ŋu anɔ anyi. Je présente à la famille éplorée nos condoléances sincères. Metsɔ babadonamewo katã ne ƒome yi ke amenugbea ƒe ƒomea. Et nous sommes ici autour de la bière de notre pasteur, le plus ancien de la première pluie. Eye míele mía nɔvi pastor tsitsiwo wa yi ke va le tsidzadza gbãtɔ me ƒe aɖaka ŋgɔ. Et il est le dernier de cette génération qui s'en va. Eyae nye ame mamlɛa na dzidzime ma yi ke yiyim alo yi ke le dzodzom le mía dome. Il est le premier pasteur Eyae nye pastor gbãtɔ de nos pasteurs. na míaƒe pastorwo. Et c'est convenant que nous soyons ici ce matin Eye ele eteƒe be mía katã míanɔ afi ya ŋdia pour honorer son bena départ mía ade bubu eƒe dzodzo et parler un peu de ce que nous avons en commun. Eye míaƒo nu vi ɖe ku ɖe nu yi ke le alo commun. Nu yi ke míeɖo ɖe du ŋuti. La parole de Dieu. Mawu ƒe nya la. Ce sermon funèbre Mawu nya ya alo tsɔxɔme Mawu nya ya la. Je vais essayer de résumer cela vu les conditions. Le nya dzɔdzɔwo ta maƒo ƒu malé ƒo ƒu vi ɖe ɖeka dzi la. C'est aussi par un homme qu'est venue la résurrection des morts. Nenema ke tsitretsitsi hã va to ame ɖeka dzi. Tsitretsitsi ame kukuwo dome va to ame ɖeka dzi. Et quand tous meurent en Adam, Esiwo katã kuna le Adam me la. de même aussi tous revivront en Christ. Nenema wo katã woagbɔ agbe to Kristo me. Amen. Amen. Bien-aimés, Nɔvi lɔlɔtɔwo. nous croyons que Dieu nous a visités en ce temps de la fin Míexɔe se bena Kristo srã mí kpɔ le ɣeyiɣi mamlɛ ya me. Au travers du message du temps de la fin. To nu gbedasia me. Et pour beaucoup de serviteurs de Dieu, Eye na subɔla Mawu subɔla geɖewo la. De l'évangile, Nyanyuia ƒe subɔlawo la. Nous avons été des prédicateurs dénominationnels. Míenɔ haɖoɖiwo me gblɔna mawunya alo míenye mawunyagblɔla le haɖoɖiwo me. Et nous tenons la Bible. Eye míeléna Biblia. Nous y croyons. Míexɔe se. Mais un jour, Vɔ gake gbe ɖeka la. Quand la lumière a croisé nos chemins, Esime kekelia do go mí le míaƒe mɔwo dzi la. La Bible est devenue une nouvelle Bible. Biblia trɔ zu Biblia yeye na mí. Car l'écriture tue, mais l'esprit vivifie. Elabena ŋɔŋlɔ la wuna ame gake gbɔgbɔ lae gbɔna agbe no. Alléluia. Dans Ésaïe 29, verset 16, Le Yesaya ƒe agbalẽ ta 28 kpukpui ade me kple tɔwo la. Le prophète Ésaïe, Nyagblɔla Yesaya. Sous la conduite de l'Éternel, Le Aƒetɔ la ƒe gbɔgbɔɖeame me la. Sous la conduite, Le Aƒetɔ la ƒe amekɔklɔ me. L'a amené à considérer comment le potier fait ses vases. Ekplɔe yi bena wòade dzesi ale yi ke zemela mena eƒe zewo. Et il prend de l'argile Etsɔna anyikɔ alo etsua. Et il fait un vase. Eye wòmena kplu aɖe. Si ça ne lui plaît pas, il casse le vase. Ne me eme medzɔ dzi nɛ le nɔnɔme me o la, etrɔ gbãnɛ. Et il en refait. Eye wòagatrɔ mɛ bubui. Jusqu'à ce qu'il trouve la forme qu'il voulait. Va se ɖe esime wòakpɔ nɔnɔme yi ke dim wòle. Et met ça de côté. Eye wòatsɔe ɖe akpa Pour ɖeka. un certain usage. Ne zazã ɖe. Et il prend. Un autre morceau d'argile Eye wòagaka anyikɔ bubu. Pour en faire d'autres. Eye wòagawɔ ze bubu. Pour un certain usage. Ne zazã bubu. Ainsi, Nenema te nenema la. l'Éternel Dieu dit, Aƒetɔ la gblɔ bena. Est-ce que l'argile dira au potier, pourquoi m'as-tu donné telle forme ou telle autre? Ɖe anyikɔ ate agblɔ ne ezemela be nu ka ta ne mem alea, nu ka ta ne wɔm alea? Est-ce que moi, le vase, argile devenu vase, Ɖe enye yi ke nye anyikɔ trɔ zu kplu? Est-ce que c'est cet usage que tu me donnes alors que je voudrais un autre usage? Ɖe mate agblɔ ne zemela be nɔnɔme ya ne di bena yeatsɔ na ma, evɔ nye mele di be maɖo nɔnɔme ya nɔnɔme bubua? Paul viendra sur cela, Paul aƒo nu tso sia ŋuti bena. A dit, qu'est-ce que le vase ou l'argile a d'autorité devant son créateur? Ŋusẽ kae ekplu ɖo ɖe eƒe wɔla dzi? Il fait des vases d'usage Ewɔna kplu vil, ne zazã gblɔewo. Il fait des vases d'usage d'honneur. Eye wòwɔna kplu ne zazã xɔasiwo. Et d'autres aussi ont été comme cela dans leur Eye dispensation. ame bubuwo hã wonɔ nenema le woƒe ŋkekewo me. Et la plupart d'entre eux étaient des pasteurs, des prédicateurs dénominationnels. Eye wo dometɔ geɖewo nye xɔse ha vovovowo ƒe mawunyagblɔlawo. Mais quand Dieu a croisé leur chemin, Vɔ esi Aƒetɔ la do go wo le parce woƒe qu'ils mɔ sont dzi la la, semence vie, esime elabena agbenukua le wo me ta. La lumière a donné vie à la semence. Kekeli la na gbe agbenukuwo yi ke le Et wo Dieu me. les a utilisés Eye Mawu zã wo pour qu'aujourd'hui nous y sommes. Bena egbea la míava le afi yi ke míele. Peu importe quelle qualification nous donnerons à ces vases, Ni dans la maison de Dieu, il y a plusieurs sortes de vases. Mi metsɔ ɖeke le asixɔxɔ yi ke míana kpluawo o, elabena Aƒetɔ la ƒe aƒe me la, ekplu geɖewo li. Et quand tu finis pour toi, tu rentres. Ne ewu tɔwò nu la, nàda aƒe. Et c'est ça la victoire. Eye esia nye dziɖuɖu. La Bible dit pas un seul homme, Adam, Nyagblɔ Biblia be to ame ɖeka dzi Adam la, la mort est venue. Eku va. Et pas un autre homme, Christ, Eye to ame bubu dzi Kristo la, la vie est venue. Agbe va. Et la Bible nous dit Eye Biblia gblɔ na mí bena que les morts en Christ be ame yiwo ku le Kristo me la ressusciteront premièrement. Woafɔ ɖe tsitre gbã. Remarquez que c'est les morts en Christ. Biblia ku ɖe bena woƒo nu tso ame yiwo ku le Kristo me. Non pas les morts dans les cathédrales, dans les églises, dans les tabernacles, dans les assemblées, Menye mais les ame yiwo morts en ku Christ. le tsɔtsiwo me. Le agbadɔwo me, le habɔbɔwo me o, vɔ ame yawo ku le Kristo me. Et Paul sait de quoi il parlait parce qu'il avait rencontré Christ dans la colonne. Paulo nya ame yi nu yi ti wòle nu ƒom tso elabena edo go Kristo le dzolilikpo la me. Et quand Paul parle de Christ, Eye ne Paulo le nu ƒom tso Kristo ŋuti la, il parle de la colonne de feu. Ele nu ƒom tso dzolilikpo ŋuti. Il parle du grand Logos. Ele nu ƒom tso Logos Il gã parle du ŋuti. grand astronaute. Ele nu ƒom tso astronaute. Il parle de la dynamique qui nous enlèvera de la terre pour le ciel. Ŋusẽ yi ke akɔ mí ɖo yi ɖe dziƒo. Et il sait que cette dynamique Enya be ŋusẽ ma la viendra à la fin des temps. ava le nuwuwu ƒe ŋkekewo me. Quand la plénitude de la parole sera donnée. Le yi me ke Mawu ƒe nya ƒe blibonyenye aɖe ɖe go. On a le plein salut lorsqu'on a la plénitude de la parole. Ɖeɖekpɔkpɔ debliboa su na mía si eyi me ke nya ƒe blibonyenye su mía si. Mais un jour, Vɔ gbe ɖeka la, Dieu de grâce Mawu amenuveve ƒe a Mawu trouvé quelqu'un d'une famille pauvre, méprisée, fils d'un soulard. Ame aɖe yi ke tso ƒome maɖinu ɖeke me ahanola ƒe vi aɖe Et qui se battait jusqu'au sang. Yi ke le ʋiʋlim yi ɖe ʋu me. C'était un querelleur. Yi ke nye dzrewɔla. Il a pris son fils Etsɔ via du nom de William. Woyɔ be William. Quelqu'un va-t-il dire à Dieu pourquoi tu choisis celui-là? Ɖe ame aɖe agblɔ na Mawu be nu ka ŋuti nètsã ame ma? Et un matin, Eye ŋdi gbe ɖeka la, un matin d'avril, Avril alo ƒome ƒe ŋkeke ŋdi aɖe la, un petit oiseau rouge-gorge a commencé par chanter à une fenêtre. Xevi aɖe yi ke woyɔ be rouge gorge le ha dzim le fesre aɖe to. Et une lumière entra par là. Eye kekeli aɖe to afi ma ge ɖe. Sur certaine femme Eye wòge ɖe nyɔnu aɖe qui dzi donna une naissance particulière. Yi ke dzi vi tɔxɛ aɖe. Alléluia. Parce que Dieu a un but sur cet enfant-là. Elabena Mawu ɖo tame ɖe ɖevi ma Mon ŋuti. frère, ma soeur, nous sommes un but. Mawu dzi ɖe tame Je ɖoɖo suis aɖe venu ta. sur terre pour un but. Anyigba dzi ɖe susu aɖe ta. Et le but là, c'est le but de Dieu. Amen. Et la gloire retournera seulement à Dieu. Atrɔ yi ne Mawu ɖeka Le ko. système de Dieu Mawu ƒe wɔna la qui n'a jamais changé, yi ke metrɔna o la, c'est le système d'un seul homme. Ɖeka ƒe dɔwɔna. Dans une dispensation, Dieu utilise une seule personne. Le ame ɖeka ye. Osée nous dit, Hosea gblɔ bena sous l'onction du Saint-Esprit, Éternel Dieu parle. Gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe amisisi me Yehowa Mawu ƒo nu. Par un seul prophète, Moïse. To nyagblɔɖila ɖeka dzi Mose. J'ai fait sortir mon peuple d'Égypte. Meɖe nye dukɔ tso Egipte. Par un seul prophète, Moïse. To nyagblɔɖila ɖeka dzi Mose. Je l'ai gardé. Mekɔ wo ta. Alléluia. Et pendant tous les autres, Eye le ŋkeke mawo le ŋkeke mawo le premier Exode, le gododo gbãtɔ quel que soit le don que tu pouvais avoir, me leke keake wò nunana ate nɔ quelles que soient hã les visions, leke keake wò les rêves, les ŋutegawo prophéties, wò drɔ̃ekukuwo wò nyagblɔɖiwo l'Éternel Dieu dit au peuple, woagblɔ na dukɔ bena ne traitez pas Moïse comme vous. Migawɔ Mose abe miawo ene o. Je ne traite pas avec Alors seulement que mon nom sera. plus là, Togbɔ be Mose megali o la. La parole au travers de mon prophète Enya yi ke megblɔ to nye nyagblɔɖila dzi la. Ouvrira le chemin. Et le Jourdain a cédé passage. Yordan na mɔ bena woate me do. Par un prophète, To nyagblɔɖila ɖeka dzi la. l'Éternel fait sortir son peuple. Yehowa ɖe eƒe dukɔ do tso Et par un prophète, il garde To nyagblɔɖila ɖeka dzi la ekpɔ eƒe dukɔ ta. Les morts en Christ. Eye ame yiwo ku le Kristo me la. C'est des gens qui quittent le temps pour l'éternité. Woawoe dzona le ɣeyiɣia me gena ɖe mavɔmavɔ nyenye Les me. morts en Christ ne sont pas morts, mais ils dorment. Ame yiwo ku le Kristo me la womeku o vɔ wole alɔ dɔm. Ils sont dans la gloire. Wole ŋutikɔkɔe la me. Ils sont dans leur patrie. Wole woƒe denyigba Christ dzi. est notre patrie. Kristo nye míaƒe denyigba. Et Christ, notre patrie, c'est la parole. Eye Kristo míaƒe denyigba la nye nya la. La Bible dit que son nom, c'est la parole. Eƒe ŋkɔ nye enya la. Pour mourir en Christ, il faut être dans la parole. Pour être enlevé, il faut être dans la parole. Oh Josué, Oh Joshua, n'ajoute rien, megatsɔ ɖeke kpee o. ne retranche rien, n'interprète rien. Ɖeka gɔme bubui o. Médite la jour et nuit. Wɔ nya la me kpɔ ŋkeke kple zã. Et tu iras à Canaan. Eye nàyi ɖe Kana. Et Canaan pour nous, Eye Kana ne míawo. C'est le Saint-Esprit. C'est l'Esprit de Christ. Et si tu es enterré en Christ, si tu es enterré en Christ, si tu es enterré en Christ, Ne woɖi wò ɖe Kristo me la. Ça veut dire que tu es entré en Canaan. Tu es entré là où il y a la résurrection. Tsitretsitsi li. C'est pourquoi les patriarches disaient: amenez nos corps jusqu'à Palestine. Eya ta míatɔ À Canaan. Abraham kple tɔwo Yakob kple tɔwo gblɔ bena mitsɔ míaƒe kukua yi ɖe Kanaan. Ainsi, bien-aimés frères, Eya ta nɔvi lɔlɔtɔwo. Paul dit dans 2 Corinthiens 4, 7, Paul le gblɔ le Korintotɔwo ƒe agbe evelia ta adre me be Corinthiens 4, verset 7, 2 Corinthiens 4, Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia 3 à 7. ta 4 kpukpui 3 yi ɖe 6. Il dit, Egblɔ bena si notre ministère est encore voilé ne míaƒe mawunyawo gatsɔ nu yi dzi la et que les gens n'y comprennent rien, eye amewo megale na womete le naneke gɔme sem o la c'est les fils de perdition. Tsrɔ̃meviwo nye tsrɔ̃viwo nye. Car ceux pour qui cela est révélé, le voile est déchiré. Yiwo ke woɖe nya ɖe go na wo la xɔmetsovɔa dze na wo. C'est-à-dire, ils ont la révélation. Egɔme nyi bena ɖeɖefia su na wo si. Et il dit, ce ministère de la vie, Eye be agbe ƒe subɔsubɔdɔ ya la Dieu l'a placé dans des vases de terre. Mawu tsɔe ɖe anyigoewo me. Des vases qui peuvent se casser à tout moment. Anyigoe yiwo ke woate agbã Des vases qui peuvent avoir Anyigoe yiwo ke kuxi ate nɔ wo ŋuti. Un serviteur de Dieu peut tomber malade. Ate dze dɔ. Un serviteur de Dieu peut avoir le Covid-19. Mawu subɔla ɖe ate alé Covid-19. Ce corps est soumis à beaucoup de choses. Ŋutilã ya la nu geɖewo wɔ dɔ ɖe edzi. Élisée était malade du sein jusqu'à sa mort. Elisa la dɔmeɖui aɖe nɔ eŋuti kaka yi ɖe eƒe ku me. William Branham avait l'ulcère. William Branham la ulcère nɔ eŋuti. Il a été guéri seulement un mois avant sa mort. Ekpɔ dɔ ɣleti ɖeka megbe koe wòku. Parce que c'est un vase. Elabena anyigoe wònye. Et Dieu place la vie dans ce vase. Agbe eƒe agbe ɖe anyigoe ma me. Parce que la poussière doit retourner à la poussière. Anyie nenye eye anyie gatrɔ yi Et ɖe l'esprit doit retourner à Dieu. Eye gbɔgbɔ la trɔ yi ne Mawu. L'important, c'est ce à quoi tu as servi ici-bas. Nu yi le vevie nyi bena nu yi ne wɔ le anyigba ya dzi. Quel témoignage laissons-nous derrière? Ɖaseɖiɖi kae míeɖe asi le míaƒe megbe Une o. âme vaut mieux plus que 10 000 membres. Luʋɔ ɖeka ye nyo wu ame akpe ewo. Un frère m'a donné ce témoignage du frère Nigba. Nɔvi aɖe nam nɔvi anyigba ƒe ɖaseɖiɖi ya. Il dit il était au lycée. Ebe ye le kɔlɛdzi lycée. Et quand il passait, il donnait une brochure. Ebe eyi ke anyigba va yina etsɔ agbalẽ ɖe nana. Il laissait là-bas, là où il se trouvait. Esɔ na agbalẽ ɖe fi etsɔ agbalẽ da ɖe fi. Et il lisait, il lisait. Eye wòle agbalẽ xlẽm. Et la lumière l'a frappé. Eye kekelia eƒo yi. Voyez-vous? Il se peut que tu passes une brochure à quelqu'un. Ate anyi bena natsɔ agbalẽ na ame ɖeka ɖe. Il se peut que tu témoignes à Alo brochure quelqu'un. na agbalẽ ɖeka ɖe. Sorry. Le Brochure na Saint-Esprit ame ɖeka fera ɖe. Le reste. Etsɔ brochure ma na ame ɖeka la, Gbɔgbɔ Kɔkɔe awɔ dɔ Parce que kpɔtɔea. la Bible dit dans Jean Elabe Biblia gblɔ le Yohanes ƒe agbalẽ me be que l'esprit de vérité, be nyateƒe ƒe gbɔgbɔ la c'est lui qui convaincra le monde de péché. Aƒo nya ɖe xexea nu ku ɖe nu vɔ̃ ŋuti. Alléluia. Ici, bien-aimés frères, Eya ta nɔvi lɔlɔtɔwo le Kristo bien-aimés me. sœurs, Nɔvi lɔlɔtɔwo le Kristo me. Nous avons reçu le dernier message. Míexɔ Gbedasi kpɔtɛa. Il n'y en aura pas d'autre message que ce message. Bubu ɖeke maganɔ anyi wu eya gbedasi ya o. Toute autre chose n'est que sable mouvant. Nuwo katã, kpɔtɛawo katã la, wonye ekɔsawoe yi ke La aya le gloire, ƒoƒom. L'argent, tout ce qu'on peut avoir sur cette terre Nu sia nu yi ke asu mía si le anyigba ya dzi la, disparaîtra. Wotrɔ va yi. Mais il y a quelque chose Gake nane anɔ qui sera là pour toujours. anɔ anyi ɖaa. C'est ton âme en Christ. Et Christ, c'est la parole révélée. Et la parole révélée Enya yi woɖe ɖe go la, qui est Christ, yi ke nye Kristo c'est la, ce message. Car ceux qui moururent en Christ dans les âges, c'était ceux qui ont reçu leur message de leur âge. Le dzidzimewo me va yi la, woawoe nye ame yiwo xɔ Kristo le woƒe dzidzime. C'est ceux qui ont reçu le message de leur âge. Woawoe nye ame yiwo xɔ woƒe gbedasi le woƒe dzidzime. Ce n'est pas ceux qui ont été baptisés dans l'église. Menye ame yiwo nyrɔ le tsɔtsi woƒe tsɔtsi me. Ce n'est pas ceux qui ont donné le terrain pour bâtir une église. Menye ame yiwo tsɔ woƒe anyigba na be woɖe tu tsɔtsi xɔ Ce ɖe n'est dzi pas o. ceux-là qui disent c'est nous, c'est nous, c'est nous. Menye ame yiwo ke gblɔ be míawoe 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 C'est o. ceux-là qui ont reçu la révélation de la visitation de Dieu dans leur âge. Mawu ƒe amesasrakpɔ ƒe ɖeɖefia le woƒe dzidzime me. Et si vous êtes des spécimens du temps de la fin, Eya ta miawo la mienye ame tɔxɛwo le ɣeyiɣi mamlɛa me. Nous rendons grâce Eye míele akpe dam na Mawu pour la vie que notre frère a passée sous ce soleil. Ne agbe yi ke mía nɔvia enɔ le eya te. Vous lisez dans Hébreu 11, Miaxlẽ Hebritɔwo ƒe agbalẽ 11. Quand un serviteur de Dieu s'en va, Eye miakpɔ be ne Mawu subɔla ɖe dzo la, Dieu ne dit rien de mauvais qui a été dans sa vie. Hébreu chapitre 11. Eƒe gbagbaƒe ɖeke le eƒe agbe me. Il dit que Sarah n'a jamais menti. Egblɔ be Sara meda alakpa kpɔ o. Entrez dans Genèse, Sarah a menti. Yi ɖe Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ me, Sara da alakpa le afi ma. Il dit que Abraham n'a jamais eu peur. Ebe Abraham mevɔ̃ kpɔ o. Mais à Guérar devant Abimelech, Abraham eut peur. Vɔ le Gera Abimelek ƒe ŋkume la, Alléluia. Parce qu'un vase de Dieu, Elabena Mawu ƒe kplu un ɖe, serviteur de Dieu, Mawu subɔla ɖe, vient pour un temps, evana na ɣeyiɣi aɖe, pour un but. Susu aɖe. Il est venu dans le temps Eva le gaƒoƒo ma me, de la tige. Ɖo atia me. Le temps de la tige. Ɛ, eva le atia ƒe ɛ, eblitia ƒe gaƒoƒo me. S'il n'y a pas la tige, il n'y aura pas la balle. S'il n'y a pas la balle, il n'y aura pas de grain. Eblitia mele o la, eblia mekpa vi o. Ne eblia mekpa vi o la, mate ado ku o. Il faut la tige pour être porteur. Ele be ebliti nenɔ anyi bena wòadro ɛ, eblia. Et la vie qui est dans la tige Eye agbe yi ke le blitia me la, va aller jusque dans le grain. Alléluia. Yi ɖe ekua me. Et quand ça arrive au grain, Ne ɖo kua me la, la balle se détache. Eblia edona. C'est à nous de discerner le temps que nous vivons. De dzesi gaƒoƒo yi ke me míele agbe le. Et ce que Dieu fait pour nous. Kple nu yi Mawu le wɔm ne mí. Parce que les vases de l'Éternel ont des positions différentes. Mawu ƒe kpluwo la, ɖoƒe le wo si vovovo. Et quand le vase n'est pas à sa position, son usage est aussi n'est pas plus considéré. Quand le vase N'est pas à sa place. Ne kplua megale eƒe teƒe o la, ekema eƒe zazã womegadena bubu ɖe eŋuti o. Parce que là où on l'utilise, il n'est pas là-bas. Elabena fi woɖo la zẽ le la megale afi ma. Quand Dieu finit ses jours dans la vie de l'homme, l'homme essaie de continuer après avec sa propre vie. C'est ça. Ne Mawu eƒe dɔ nu le ame ƒe agbe me vɔ la, ame ŋutɔ dzena gbagba ayi ɖe eƒe dɔwo dzi le Et si c'est une semence de Dieu, si c'est une semence de Dieu, Ne Mawu ƒe Ƒe nukue wònye la. Dieu considère seulement ces jours qu'il a vécu dans sa vie. Mawu lé ɖe ŋku ɖe ŋkeke yewo ke wònɔ agbe le eme la ko. Parce que le sang, la parole de l'heure saigne pour nous tous les jours. Eye ʋu la egaƒoƒoa ƒe enya le ɖiɖim ele kɔkɔm ne mí. Alléluia. Vous êtes Esi bénis parce que vous avez le véritable sang. Eyra mi elabena ʋu vavã le mia si. La parole sanglante est fait notre aspersion. Mawu ƒe nya yi ke le ʋu ɖim hele kɔkɔm ɖe mía dzi. Ta foi Wò xɔse. Est la clé à la porte. Míado gbe ɖa. Seigneur Dieu, Aƒetɔ Mawu, pour ce peu de temps, ne ɣeyiɣi sue ya la, tu as parlé à ton peuple. Eƒo nu ne wò dukɔ. Peut-être aussi à quelqu'un qui a la capacité surnaturelle de recevoir le message ce matin. Ɖewohĩ na ame aɖe yi ke si gbɔgbɔmeŋusẽ le bena wòxɔ gbedeasia le ŋdi ya. Un aiglon dans les poulets. Ehɔ̃ vi aɖe le kokloviwo Et dome. qui écoute la voix de l'aigle. Yi ke se hɔ̃ ƒe gbe. Seigneur, je prie de lui donner la capacité surnaturelle de quitter le poulailler. Aƒetɔ medo gbe ɖa bena ne gbɔgbɔmeŋusẽ bena wòadzo le koklokpo me. Père, Aƒetɔ. C'est ce que nous croyons. Nu ma dzie míexɔ se. C'est ce que notre frère croit. Nu mae mía nɔvia xɔ se. Que tu as visité notre âge du temps de la fin avec un message qui nous accordera la grâce pour l'enlèvement. Be nèsrã míaƒe dzidzimea kpɔ kple gbedeasi aɖe yi ke ana míame nuveve hena kɔkɔdzoe. Et ça se trouve seulement dans le message. Esia le gbedeasia ɖeka me koe. Et je crois que cette fois, Eye mexɔe se be xɔse ya la. En ce jour-là, Le ŋkeke ya me la. Ne manquera pas de le lever. Mado kpo bena wòakɔe ɖe dzi o. Nous remettons la famille éplorée entre ta main. Míetsɔ ƒome yi ke eku ƒomea gblẽ ɖe asi Et o. les bien-aimés frères et sœurs entre ta main. Mía nɔvi lɔlɔtɔwo míegblẽ wo ɖe asi o me. Sois béni et sois exalté. Woakafu wò eye woado wò ɖe dzi. Car nous avons prié Elabena míedo gbe ɖa. Dans le nom du Seigneur Jésus-Christ. Le míaƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Míenya bena. Ce qui est au sujet des morts en Christ. Nu yi ke le kukuawo ŋuti la alo ame yiwo ku le Kristo me ŋuti la. Nous ne sommes pas dans l'ignorance. Paulo be mi manɔ nu manyamanya me o. Et que nous ne puissions pas nous lamenter comme ceux qui ne connaissent pas Christ. Bena míalé nublanui alo aha nu abe ame yiwo ke medze si Kristo o. Et nous nous savons là où notre frère Anyigba est parti. Míawo míenya fi yi ke mía nɔvi Anyigba dzo yi. Et nous savons que ce que nous avons devant nous, Míenya be nu yi ke le ŋgɔ ne mí la. Ce n'est que le manteau qu'il a porté pendant son séjour ici-bas. Enye awu yi ke wòdo le anyigba ya dzi. Et bientôt, nous allons aller Eye madidi o la míayi. Dans le jardin pour l'ensevelir. Abɔa me bena mía ade ɖe eƒe nɔƒe mamlɛa. Dans l'espérance Le mɔkpɔkpɔ me bena. Que quand la saison va changer, Nenyi bena ɣeyiɣiawo atrɔ la. La saison où les morts en Christ ressusciteront, Ɣeyiɣi ke ame yiwo ku le Kristo me woafɔ ɖe tsitre la. Nous le reverrons de nouveau encore. Míagatrɔ kpɔe ke. Que le nom Seigneur soit béni. Woakafu Aƒetɔ la ƒe ŋkɔ. Alors que le Seigneur bénisse le révérend Patrick Kadou Aƒetɔ la neyra pastor bubutɔ Jadu. Pour ce sermon merveilleux. Ɖe Mawu nya xɔasi yi ke wògblɔ ne mí ta. Nous allons rapidement procéder à une offrande. À une offrande. Madidi o alo kaba le tsɔtsɔ me la míawɔ nudzɔdzɔ aɖe. Et après l'offrande, Eye nudzɔdzɔa megbe la. Nous allons prier Míado gbe ɖa. Et prendre le chemin pour le cimetière. Eye míatsɔ abɔ me mɔ. Pendant que le conducteur de chant nous conduit. Le yi me ke hadzikpɔla anɔ ha kplɔm ne mí. Rapidement, nous allons faire l'offrande. Míawɔ nudzɔdzɔa kabakaba. Que le Seigneur bénisse. Aƒetɔ la neyra mi. Hallelujah, Yesu lamita woko. Hakuna me Yesu lamita wokuna. Amen. Xɔ se bena gaƒoƒoa le tsitre tsim ɖe mía ŋuti. Eye wole vevie be míadzo gblẽ ɖe Aƒetɔ la ƒe asi me. Aƒetɔ la neyra. Míabɔbɔ ta míado gbe ɖa. Mía Aƒetɔ kple mía Ɖela Yesu Kristo, míeda akpe nɔ. Wò ame si ke kplɔ mí katã míeva ɖo agbadɔ ya te eye nèdze egɔme kpli mí eye nètsɔ wò nya na mí fifi laa eye nya sia enyi míaƒe luʋɔ eye wòdo ŋusẽ mí geɖe. Nèɖo ŋku nu geɖe dzi na mí. Aƒetɔ, wò gbɔgbɔ kɔkɔe la míenya bena ele nya la me eye wògbɔ agbe mí gado ŋusẽ yeye mí. Azɔ Fofo, míele da akpe hã ɖe nunanawo ta. Yra nɔviwo katã tsɔ de wò agba me eye eya de bena míazɔ ayi ɖe ameɖiƒea. Míetsɔ mɔzɔzɔwo katã gblẽ ɖe asiwò me. Ameɖiɖikɔnuawo le asiwò me. Aƒetɔ, wò ame si ke kpɔa mía ta, wò ame si ke lia be na mí. Aƒetɔ, gbɔgbɔ yiwo katã le nuto siawo me atsi tre ɖe mía ŋuti fɔfɔ klẽ ŋku do eye wòna woƒu anyi le míaƒe afɔ te be nu siwo katã míayi dzi awɔ la, wò yayra wòanɔ edzi eye ɖe sia ɖe wòanye ŋutikɔkɔe na wò ŋkɔ le míaƒe Tɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Akplɔ wo ɖo eye subɔ Mawu subɔlawo, pastɔwo akplɔ wo ɖo. Eka wɔ ble na. Bi sɔ avɔ mi ne va. On l'a doublé, on l'a doublé avant. Avant maintenant. Mía Aƒetɔ Yesu Kristo ŋusẽwo katã tɔ, míegale akpe me na gbe dem na wò ake, elabena wòe kplɔ mí va kpe ta le ɣeyiɣi ya ɖe míaƒe sɔfo anyigba ame si ke le yɔdui le ta. Aƒetɔ Yesu enɔ anyi kpakple mí le míaƒe hadzidziwo me kple le míaƒe gbedodoɖawo me kple eƒo nu na mí le wò nya me. Eƒo nu na mí ku ɖe ɣeyiɣi yi me míele la ŋuti eye nu yi wòdi be míanye, nu yi wòdi be míawɔ kple nu si wɔm nèle la míade dzesi. Aƒetɔ, míele mía nɔvi ƒe ŋutilã kuku la gbɔ le afi ya. Míeva bena míadze ɖo na ŋkekea ɖe. Emɔkpɔkpɔ li ame siwo katã xɔ dzi se la. Ne woku hã, woaganɔ agbe. Eya ta ɣeyiɣi ke míawɔ ɖe dzo le afi ya la, Aƒetɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe la nenɔ anyi kpakple mí. Yra mía dometɔ ɖe sia ɖe. Ɖe ku ƒe gbɔgbɔ ɖa le mía dzi be nàtsɔ agbe ƒe gbɔgbɔ ana mí. Le Yesu ƒe ŋkɔ míedo gbe ɖa le. Amen. Zi ale si womewɔ naneke nya manɔmee o la, medi be míaxlẽ mawunya ɖe le Mateo ƒe agbalẽ eta wuiade tso kpukpui 70. Míele xlẽm. Eye Simon Petro xɔ edzi gblɔ nɛ bena, gblɔ bena, Wòe nye Kristo, Mawu gbagbe la ƒe Vi. Eye Yesu ɖo eŋu gblɔ nɛ bena, Woayra wò, Simon Bar-Yona, elabena ŋutilã kple ʋu meɖe esia fia wò o, negbe Fofonye si le dziƒo la ko. Eye nye hã mele egblɔm na wò bena, wòe nye Petro, eye nenem kpe gbadza sia dzi matu nye ha la ɖo, eye tsiẽƒe ƒe agbowo hã mele edzi ɖu ge o. Amen. Mawu neyra eƒe nya la. Attendez d'abord, attendez d'abord. Míeda akpe na Mawu Ŋusẽkatãtɔ elabena eƒe tameɖoɖowo la, wometrɔna o. Eye le eyama si menɔa ɣeyiɣi me o la, ewɔa nuwo katã le anyigba ya dzi le ɣeyiɣi ke wòɖo ɖi na mí la dzi. Le gaƒoƒo ya me la, ale wòdze nui la nenema wòwɔe. Míedzo le takpeƒe fifi laa eye wòƒo nu na mí vɔ la, mígava ƒo ƒu ɖe eƒe dɔla ƒe ŋutilã kuku la gbɔ. Ame si ke nɔ anyigba ya dzi abe nye kpli wò ene. Ke medzi be magblɔ bena, afi si ke ati bi ɖo la, afi ma wòmuna ɖo. Afi yi ke Adam bi ɖo la, afi mae wòmu ɖo. Eye eƒe dzidzime hã la, afi mae wòmu ɖo. Fi sia fi si ke nèbi ɖo le agbe ya me la, fi ma ko nèmumu ge ɖo ye. Eku matrɔ o. Ne èmu ɖe afi ma ko la, afi ma tsi ge nèle. Afi si ke pastor anyigba bi ɖo le agbe ya me, le ŋutilã me la, le gbɔgbɔ me la, afi mae wòmu ɖo. Madzɔ dzi na ame aɖewo o. Ame aɖewo mawɔ ɖeka kpakplii o. Gake Mawu ya yi wòɖoe la, eɖo teƒe aɖe nɛ be wòabi ɖe afi ma. Pastor gblɔ mawunya do kuwo na mí. Enya yiwo ke exɔ asi mate ŋu atsɔ ga aƒlee o. Eye menye amewo katã hãe la gblɔe o. Ke ame yiwo ɖo ɖi be woagblɔe. Be nenema wòbie eye nenema wòmue. Gake mɔkpɔkpɔ le mía si bena teƒe yi wòbi ɖo la eye wòmu ɖe teƒe ma la, mɔkpɔkpɔ li bena agatsi tre ake. Míagakpɔe, míagado goe. Edɔ alɔ̃ eye alɔ̃ yi wòdɔ la, eyi ɖe gbɔɖemeƒe eye alɔ̃dɔdɔ ma la, xɔlɔ̃ aɖeke magayɔe wòatɔ nɛ. Naneke meli agawɔe wòanyɔ le alɔ̃dɔdɔ ma me. Eyi ɖe dzidzɔƒe hena fetu. Amen. Amen. Mída akpe ne Mawu ɖe ŋɔŋlɔ yi ke míexlẽ la ta. Ŋɔŋlɔ si míexlẽ la, Enye ŋɔŋlɔ nyanyɛ na mí katã, eye míegblɔnɛ ɣeawokatãɣi. Ŋɔŋlɔ yi míexlẽ le afi ya la, esɔ gbɔ, mímate ŋu agblɔe eye katã gbã o. Eye Biblia katã la, eƒo ƒu ɖe afi ma. Gake afi yi medi be matɔ ɖe koe nye bena Yesu ƒe ha. Hallelujah. Eyi ke dzi eku maɖu. Amen. Pastor gblɔ mawunya wògblɔ bena Biblia be ame siwo ku le Kristo Yesu me. Afi ya Yesu gbɔgblɔm bena maɖo nya nye ha. Amen. Amen. Ɖeko be yiƒe ha mena ŋkɔ aɖeke o. Gake míate akpɔ ha geɖewo le gbe ƒe ŋkeke ya eye amewo anɔ eme. Enyo ŋutɔ elabena le agbe ya me la, ele be nànɔ ha aɖe me. Gake medi be magblɔ bena Anyo be nànɔ Yesu ƒe ha me. Hallelujah. Ne le Yesu ƒe ha me la, eku gbɔna go do ge o. Gake ne ku do go hã la, le yeƒe ha me ya la, dziɖuɖue nye ya. Eye le yeƒe ha me la, womekuna amegã o. Agblɔ be o, papa, menye ekpɔ amegã ƒe nya gblɔ ma. Ao, menye nyee akpɔm nèle o. Menyam o, nye gbe ko sem nèle. Nye ŋutɔ la, mele eme. Ame siwo katã xɔ Mawu dzi se kple kakaɖedzi kple dzideƒo la, kpɔwɔe manɔmee la, wo katã la, wo dometɔ aɖeke meku o. Amen. Amen. Paul gblɔ na Filipitɔwo bena, Enye la, Kristoe nye agbe nam, eye ekue nye viɖe nam. Amen. Amen. Kristotɔ la dze bena viɖe aɖe nanɔ anyi nɛ. Kristotɔ la viɖe aɖe nɔnɔ anyi nɛ. Mawunya, míaƒe mawunyagblɔla, Nɔvi Branham, ame yi ŋuti woƒo nu le la, egblɔ mawunya aɖe gbe ɖeka eye wògblɔ le mawunya ma me bena, Kristotɔ meguna o. Hallelujah. Non, on soulève la levée les voix d'abord. Ame ɖeka la di atia, atike le doa mea. Ame ɖe ne hɛn, ame ɖe ne da atia. Lia. Rɔba ɖe mu dza le nu lo, bi sɔka sɔbɔ ɖe si lo. Rɔba rɔba la va dɔn lo, rɔba la va dɔn. Eka ya ɖe mu le ya, eya ɖe. Ne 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 ne. Míele pastor anyigba ƒe ŋutilã kuku la ɖim ɖe teƒe ya. Mímeɖim abena ahasitɔ ene o. Mímeɖim abe fiafitɔ ene o. Mímeɖim abena ame vɔ̃ɖi aɖe ene o. Mímeɖim abe zodoametɔ ene o. Mímeɖim abe azetɔ ene o. Mímeɖim mímeɖim hã abe tsɔtsimetɔ ene o. Míɖim abe Mawu vi, ŋutsuvi ene le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Le yiƒe ɣeyiɣi si Mawu nɛ la ƒe gbedeasi xɔxɔ la. Abe ale míenye ene la, nuku ɖe sia ɖe yi ke woƒã ele bena woade tee kple mɔkpɔkpɔ be woaga woanyi. Eya ta le nya ma nu, le ɖoɖo ma nu la, míele keke kple mɔkpɔkpɔ bena agatsi. Mawunya gblɔ be anyi nènye eye anyi ke gagatrɔ zu anyigba. Zɔ le ŋutifafã me. Ne ɖe do go. Mía Aƒetɔ Yesu Kristo ŋusẽwo katã tɔ, míeda akpe manyagblɔ na wò ɖe ale si nèkplɔ mí le kukɔnu ya me eye èna bena míewɔ nuwo katã le wò nya nu. Aƒetɔ, mele gbe dom ɖa eye metsɔ yɔdo ya le gbegblẽm ɖe asiwò me. Bia be nàtre nu, aɖaka ya nàtre nu eye nàzɔ ŋutilã kuku ya ŋuti le teƒe ya kple mɔkpɔkpɔ bena gbe ɖeka ne Mawu ƒe kpe aɖi eye yɔdowo woaʋu la, Aƒetɔ ɖo ŋku yɔdo ya dzi. Na ya hã neʋu. Aƒetɔ meɖo ŋku ahosi yi wògblẽ ɖi, meɖo ŋku fievi yi wògblẽ ɖi. Aƒetɔ ebe ku ama wo kpakpli dome. Aƒetɔ Yesu, ne mama aɖe va la, ke wòe nye ame yi ke atsi tre ɖe eme. Eya ta ahosiawo, tsyɔ̃eviwo le amegblẽwo ɖe asiwò bena nànye wo srɔ̃ gbɔgbɔmetɔ, nànye wo takpɔla le ɣeawo katã ɣi va se ɖe esime ke nàtrɔ ava. Aƒetɔ, ameha yiwo katã le afi ya la, nya yi wose la, Aƒetɔ si nye wò Kristo la, Aƒetɔ, gbugbɔ ƒo nuƒokaya le woƒe dziwo me, eye Mawu nàna bena woade ŋugble le ŋutiwò, elabena ame siwo ku le mewò la. Woatsi tre. Aƒetɔ Yesu, woƒe ɣeyiɣiwo gblẽ. Ɖo teƒe na wo. Míetsɔ míaƒe dzodzo le afia kple ɖe asiwò me. Kplɔ mí yie, eye wò gbɔgbɔ nedzudzɔ ɖe mía dzi. Le Yesu ƒe ŋkɔ míedo gbe ɖa le. Amen. Amen. Mawu nenɔ anyi kpli mi. Míagado go. Alo? Yɛ enu kulɔ du yɛ.